Саҥа күнү саҥа санаалаах, үүмүк күнү үтүө ыралаах көрсүҥ. Үтүө сарсыарданан киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо итии-истиҥ эҕэрдэ. Эһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэриини көрөҕүт студияҕа ыытааччы Алексей Лукин. Уонна бүгүн миэхэ бу доҕор атас буола турар дьэ Гея Күлүгэ. Онон бука баргытыгар өссө түгүт санатабын бүгүн алтынньы 28 күнэн өссө биир үлэ-үөрэх нэдиэлэтэ саҕаланна. Онон бука барыгытыгар бу нэдиэлэ үрдүк үөрүүнү, көтүүнү, элбэх туһалааҕы эрэ аҕаллын, үрдүк ситиһиини эрэ аҕаллын диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит батта. Оннук ээ, үөрбүт харахтан ордук үтүө баара биллибэт күндү көрөөччүлэрбит, эһигини бука баргытын бу саҥа нэдиэлэ үүммүтүнэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибин күүтэн-күүтэн, кэтэһэн-кэтэһэн, долгуйан-долгуйан дьэ бүгүн Алексейбытынаан бииргэ тахсар күммүт үүннэ, онон дьэ үөрэ-көтө саҥа нэдиэлэни саҕалыырга бэлэммит. Бүгүн эһигинниин бииргэ буолуохпут ыытааччылар Алексей Лукин уонна Пелагея Буртахова. Бүгүн алтынньы сүүрбэхсис күнэ диэтибит өссө биир үлэ үөрэх нэдиэлэтэ саҕаланна. Бүгүн аан дойду үрдүнэн анимация күнэ. Ону таһынан норуоттар икки ардыларынааҕы оскуола библиотекаларын күнэ, онтон Арассыыйаҕа армия авиациятын төрүттэммит күнэ бэлиэтэнэр. Онон дьэ бу эйгэлэргэ үлэлии-хамныы, айа-тута сылдьар үтүө-мааны дьоммутун ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Итиэннэ бүгүн биһиги дойдубутугар эбээлэр уонна эһээлэр күннэрэ эбит. Онон дьэ эбээлэрбитин, эһээлэрбитин, эһигини бука барыгытын истинник эҕэрдэлиибин. Өйдүүбүн урукку кэмҥэ наһаа үчүгэй истиҥ буолааччы. Сарсыарда кэмҥэ утуйа сытаҕын, сарсыарда алта чаас буолар тын-тын-тын диэн хараадьыта тыаһыыр кинилэр була сарсыарда хотонтон киирэннэр ким эрэ оһох оттуллубут буол оһох тыаһа тыс-тыс тыаһыыр ону тэҥэ чааскаларын наһаа үчүгэй били чэйдэрин буккуйа-буккуйалар иһэр иһэ олорор тыастара иһиллэр буоларын атаах оҕо туран кэлэҕин. Ону тэҥэ оттон биһиги биһиги дьоммутугар, эбээлэрбитигэр, эһээлэрбитигэр кытаанах доруобуйаны баҕара хаалабыт. Ото салгыы бүгүҥҥү күҥҥэ халлааммыт туруга хайдаҕа эмиэ оннук сылаас кыһыммыт турар да эбэтэр бүгүн тымныйар да ону билигин биһиэхэ иһитиннэриэхпит. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 7 10 градус тымныы, күнүһүн 4-8 градус тымныйыа. Илин эҥэр 6-11, күнүһүн 4-8, соҕуруу улуустарга 11-16, күнүһүн 4-5, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 7-12, күнүһүн 2-5 градус тымныы буолара күүтүллэр. Өлүөн алын тардыытынан бу сарсыарда 6 чааска 11-17 градус тымныы, күнүһүн 3-5, арҕаа улуустарга 11-17, күнүһүн 3-4, Халыман дьигэр улуустарыгар 12-21, күнүс 11-20, Дьааҥыга 18-19, күнүһүн 14-16, Хотугулуу арҕаа улуустарга 11-13, күнүһүн 11-12 градус тымныы буолара күүтүллэр. Дьокуускай куоракка бу сарсыарда 6 чааска 9 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 704 9 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕурулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 2-7 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Киин куоракка бүгүн күнүс 7-9 градус тымныы буолара күүтүллэр. Ити курдук Дьокуускай куораппытыгар бүгүн күнүс 7-9 градус тымныы буолар диэн иһитиннэрдибит. Санатабыт, күндү көрөөччүлэрбит биһиги эһиэхэ хас сарсыарда ахсын аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, онон эһиги илдьиттэргитин кэтэһэбит. Аҕыс 914 279 22 62 нүөмэргэ эһиги илдьиттэргитин ыытаарыҥ. Оттон Алексейдыын бүгүн биһиги хонуммут олус диэн элбэх буолуохтаах, онтон өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуна эһиэхэ тугу иһитиннэрэрий? Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Оксана Устинова үлэлиибин үтүө сарсыарданан. Өлүөнэ өрүһү туоруур муоста бырайыагынан экспертнэй түмүгү сэтинньи бастакы күнүгэр билиһиннэриэхтэрэ. Массыына суол Москватааҕы судаарыстыбаннай техническэй университетын рабочай бөлөҕө ити күҥҥэ диэри докумуону бэлэм оҥорору эрэннэрэр. Манна иһитиннэрбиттэринэн бөлөх муоста тоҕус көрүҥүн ырытар, ол климат ураты условиятын, муус устуутун кытта сибээстээх. Варианнары тэҥнээн ырытыыны Саха сирин салалтатын сакааһынан бөлөх сыл устата ыытта. Муоста тутулуннаҕына дойду хас да регионун ситимниир транспортнай-логистическай киин олохтонуоҕа, экономическай турук да сайдыаҕа. Дьокуускайга искэҥҥэ эмтиир киини тутуу федеральнай хааһына 2023 сыллааҕы барылыгар киирдэ. Онон улахан тутууну ыытарга 6 миллиард кэриҥэ үп көрүллүөҕэ. Санаттахха, Саха сирэ бу тутууну ыытарга экспертиза сөптөөх түмүгүн бу сыл тохсунньутугар ылбыта. Ол кэннэ тута республика салалтата дойду бюджетыгар сайаапка ыыппыта, оттон киин радиологическай халаалаах, хаһаайыстыбаннай тутуулаах уонна 180 миэстэлээх буолара сабаҕаланар. Итиэннэ 2022 сылга Саха автономията төрүттэммитэ 100 сылын көрсө бүтэрэ былааннанар. Кэлэр сылга хамнас алын кээмэйэ үрдүөҕэ. Бу туһунан сокуону Госдума депутаттара бастакы ааҕыыга ылыннылар. Төлөбүр алын кээмэйин оройуоннааҕы коэффициент уонна надбавка бырыһыанын учуоттаан үрдэтиэхтэрэ. Сокуон барыла бигэргэннэҕинэ, 3 мөлүйүөнтэн тахса киһи хамнаһа эбиллиэҕэ. Отон тыа сиригэр дьахталлар нэдиэлэҕэ түөрт чаас кылгастык үлэлиэхтэрэ. Тустаах сокуон барылын Госдума бүтэһиктээх ааҕыга ылынна. Барыл тыа сирин дьахталларыгар хамнас кээмэйин оннунан хаалларан туран, үлэ нэдиэлэтин түөрдэн чаастан 36 чааска диэри сарбыйары мэктиэлиир. Росстат ааҕарынан Россияҕа 13 мөлүйүөн кэриҥэ дьахтар тыа сиригэр үлэлиир. Новосибирскайдааҕы наука кыһа 15 томнаах саха тылын быһаарыылаах улахан тылдьытын бэчээттээн таһаарда. Манна тоҕус аҥаар тыһыынча кэриҥэ балаһаҕа 80 тыһыынчаҕа чугаһыыр тыл уонна фразеологизм киирбит. Быһаарыы сахалыы уонна нууччалыы тылынан бэриллэр. Тустаах таһаарыыны Гуманитарнай чинчийии институтун учуонайдара 1972 сыллаахтан бэлэмнээн саҕалаабыттара. Саха литературатыгар биир чаҕылхай буойун суруйааччы, драматург Тимофей Сметанин бу сэтинньи сүрбэ бэһис күнүгэр 100 сыла. Үбүлүөйдээх даатаны көрсө төрөөбүт дойдутугар Кэбээйи улууһугар уонна бүттүүн республика үрдүгэр кэккэ тэрээһин былааннаммыта. Ол курдук быйыл улууска Тимофей Сметанин сыла биллэриллибитэ, нэһилиэктэринэн, тэрилтэлэринэн араас хабааннаах, былааннаах тэрээһин тиһигин быспакка барда. Холобур, сыл устата күрэх биллэриллэн, ол түмүгүн сэтинньи сүрбэ тохсус, отутус күннэригэр Дьокуускайга таһаарыахтара, кыайыылаахтары чиэстиэхтэрэ. Оттон анал хамыыһыйа Кэбээйи нэһилиэгэр ыытыллар литературнай ыһыах барылын бигэргэттэ. Бу сэтинньи 29-30 күннэригэр Сахабыт сирин киин куоратыгар Дьоллоох Дьокуускай куоракка Тимофей Сметанин күннэрэ буолар. Онно эмиэ бу киэҥ хабааһыннаах былаан ылыллан үлэ бара турар. Бу соторутааҕыта правительственнай хамыыһыйа тэриллэн мунньах буолла. Онно оттон эмиэ былаан ылыллан эһиил 2020 сылга буолуохтаах республиканскай литературнай ыһыахпытыгар эмиэ бэлэмнэнии үлэтэ бара турар. Учаастаах сонуммут итинник үүммүт нэдиэлэ ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Биир дэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Бу курдук Саха сирин информационный биэрии таһаарыыларын күннэтэ көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Онон дьэ бу күннэргэ цифровой телевидениеҕа көһүө таба түмүктэннэ. Сорох дьон сөбүлүүр каналларын сүтэрэн кэбиспиттэр эмиэ оттон кистэл буолбатах. Онон дьэ манна ким сөбүлүүр каналларын сүтэрбит тута көспүт тута көспөккө хаалбыт эбит буоллаххытына Кэлэр устууну сэҥээрэн көрүҥ. Бастатан туран телевизоргыт цифровой эфирный сигналы хабарын бэрэбиэркэлиэххитин наада. Суох буоллаҕына, ДВБ-Т2 стандартынан үлэлиир приставка ылынаҕыт. Цифровой приставка холбонору олох боростуой. Онно урукку өйдүүр курдук видеомагнитофон курдук холбонор кабеллэрэ бааллар. Ол дьүһүннэринэн эһи холбуугут араҕас кыһыл маҕан эбэтэр атын разъемнаах HDMI диэн кабелынан хайыаххытын сөп. Онтон телевизоргитигэр холбоон бараҥыт АВ диэҥҥэ көрдүүгүт телевизоргитигэр источник сигнала диэн онно буоллааны эһиги автопоиск гыннаххытына цифровой телевидениелары булан ылыаҕа. Приставкаҕа була икки разъемнаах буолар антенна өттүтүгэр. Бииригэр антеннаны холбуугут, онно ин диэн буолар вход, бииригэр тахсыы диэн аут. Онно ол переходнигы эһи холбооҥҥут телевизорга биир өттүтүн холбуугут. Оччоҕуна эһи приставкаҕыт цифровой уонна аналоговай каналлары хабан ылыаҕа. Оччоҕуна эһи бу хаҥа цифровой каналлары көрөҕүт, федеральный каналлары уонна НВК Саха уонна Якутия 24 настройкалыаххытын иннинэ антеннаҕытын көрүнэргитигэр куорат ортотугар олорооччуларга улахан направленный антенна диэн ааттааҕы ылыныаххытын сөп. Тоҕо диэтэххэ, ол кини именно кыҥаабыт эрэ сириттэн сигнал ылар, ол иһин эһиги хатан хабыаххыт суоҕа куорат киһи олорор. Эһиэхэ обычно дьиэтээҕи антенна хэп буолар. Эбэтэр всеволновый диэн антенна, ол олус ордук буолуоҕа. Мунаахсыйар ыйытыыларгыт хаалбыт буоллахтарына, толору информацияны РТР сайтыттан киирэн көрүөххүтүн сөп. Үксүн дьоннор болкуоҥҥа таһаараллар антенналарын дьиэҕэ мэһэйдээбэтин гына, онно ол кабельгытын көрүнэргитигэр. Тойоко түннүк аһарга, аан аһарга иһин биир дьанан хаалыан сөп, ону сигналгыт көстүбэт буолан хаалыаҕа. Мария Павлова, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Ото биһи биэриибит салҕанан барар. Ол курдук Амма улууһун сэргэ биһигэр олорор фермер Константин Фомин отучча сыл сүөһүнү иитэр. Кини үрдүк үөрэхтээх уолаттара үлэлэрин хаалларан, дойдуларыгар төннөн тахсан тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктаналлар. Бу туһунан сиһилии биһиги улуустааҕы устар филиалбыт устан ыытта. Амма Сулҕаччытыгар 1986 сыллаахха элбэх сыллаах оту ыһыынан уонна тарҕатыынан дьарыктанар сыаллаах Целинный совхоз тэриллибитэ. Кэлин совхоз ыһыллан, олохтоохтор сүөһүлэрин бэйэлэригэр ылан бааһынай хаһаайыстыбалары тэринэргэ быһаарыммыттара. Ол сыллартан күн бүгүҥҥэ диэри нэһилиэккэ сүөһүлээх-астаах дьон ахсааннара элбээн, үрүн илгэни үксэтэ үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Кинилэртэн биирдэстэринэн Российскай Федерация уонна Саха Республикатын үтүөлээх фермера Константин Фомин буолар. Константин Матвеевич сүөһү иитиитинэн дьарыктаммыта отучча сыл буолбут. 2013 сыллаахха маҥнайгы президентскэй граны ыламмыт бу семейный туох ферманы тутууга диэн онно үс миллионнаах гран ылан онно эбии бэйэбит капиталбытын уган кредит ылан ити оччо лааҕы сыананан 15 миллионнаах сүүстэ бөҕө хотон механизированный хотон туттаран билигин ити үлэлии турар. Фоминнар биэс оҕолоох иллээх үлэһит дьиэ кэргэн. Уолаттара төрдүөн бары үрдүк үөрэхтэнэн, анал идэлэри баһылаан, ыраас үрдүк хамнастаах үлэлэрин хаалларан, киин сиртэн дойдуларыгар тахсан аҕаларын тула мустан үлэ күүстээх үөһүгэр сылдьаллар. Бүтүн биригээдэ дьоно бары бииргэ буоланнар хайа да үлэни тулуппаттар. Улахан кыайыым ситиһим диэн бу Оҕолорум эмиэ бааһына хаһаайыстыба буолан тэринэн бу бэйэлэрин дойдулара иһирдэрэр уоттарыгар эргиллибиттэрэ буолар дии саныыбыт. Ол курдук улахан уол Александр оҕуруот аһынан дьарыктаммыта быйыл онус сылыгар барбыт. Аҕыс гааттан хаалаабытым онно эрэгэ ылы күүстээх санаатан хаалаатахпыт дии. Онтон оннук халааппыт билигин буолана бу манна Амма иһигэр 45 гаалаахпыт. Онно былырыҥҥаттан Дьокуускай куоракка түүлэһэбит онно быйыл 15 гаа баар. Александр хаһаайыстыбата кэҥээн быйыл саҥа овощехранилище тутуутун саҕалаабыт. Онтукабытын көрдөхпүтүнэн сылга олох кыра быстарыылаах чэй биир-икки ый курдук тохтобуллаах төгүрүччү хортуоска атылыахпыт Икки суол Владислав сылгы иитиитинэн дьарыктанар. Үһүс уол Альберт тыа хаһаайыстыбатын эбийиэктэрин тутуунан дьарыктанар чааһынай тэрилтэ салайааччыта. Оннук бэйэтэ үлэлиир этэ, бэйэтэ хайыыр этэ диэн оҕобун көрөн наар оннук көрөннөхпүт. Бэйэбитэ көмөлөһө, наар үөтэ көмөлөһө гына. Ол иһин бэйэбитин тутуһа дьабыт хаанан кимиэхэ туора наада буоллаҕына сразу бары бииргэ хаба түһэн оҥоробут. Онтон кыра уол Константин төрдүс сылын субан сүөһү иитиитинэн дьарыктанар. Онно тонча төбөлөөнө. Онно билин манта күһүн бу идэһэҕэ примерно отучча төбөнү туттарабын ылаайа. Ыал соҕотох мааны кыыһа Анастасия Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет медицинскэй институтун устудьуона. Каникулугар кэллэҕинэ хаһаайыстыба бары үлэтигэр сылдьар, ньирэй көрөн, ынах ыаһан, дьиэ ис-тас үлэтигэр көмө буолар тутаах киһи. Бу курдук Фоминнар холобур буолар дьиэ кэргэн. Кинилэр тыа хаһаайыстыбатын инникилэрэ, тыа сирин хоһуун дьоно. Саҥа күҥҥэ анаан Амматтан Тамара Сметанина, Илья Лыткин. Сайылык таайылла илик таабырына. Ол сайыҥҥытын хатылыаххытын наада. Сүлүһүннээх таптал. Эргиллии. Сэтинньи төрдүс күнүттэн. Санаторий «Сибиряк» на берегу Обского моря в Бердске предлагает индивидуальные путевки, отдых и лечение – все включено, бесплатный трансфер. Подробности и условия по телефону 8 800 301 1401. Красота и уют вашему дому. Хоум Мебель Песчаная 10 720 606. Сахабулт объявляет о начале приема пушнины и камусов на профессиональную выделку. Также принимаются индивидуальные заказы на пошив эксклюзивных головных уборов и унтов. Качественная выделка гарантирует долговечность и красоту меховой одежды и обуви. Сохраняя традиции, создаем будущее. СК «Мебель» предлагает мебель для детских садов и школ, кресла, сейфы, офисная мебель и кабинеты для руководителей от эконом до премиум класса ведущих российских производителей. Доставка и сборка бесплатно. СК «Мебель» – офисная мебель на любой вкус. В магазине «Морозко» скидки до 6 тысяч рублей с пары. Унты «Морозко» согреют вас в суровой якутской зимой. «Морозко» – качество, проверенное временем. Единственный магазин в торговом центре «Вавилон». «Морозко» – сказка наяву. Бу кэмҥэ чэйдии олорор көрөөччүлэрбитигэр минньигэстик аһаан киипит, аһыыр аскыт иҥэмтэлээх уонна тотоойу буоллун. Ге тубиэхэ илдьиттэр бааллар да? Илдьиттэр бааллар отон дьон эргэ бэлиэр тураннар ким үлэтигэр, үөрэҕигэр, уһуйааныгар баран эрэр буолуохтаахтар. Сорох оҕолорго оскуолаҕа дьэ сынньалаҥ хаҕаламмыт, сорохтор үөрэнэ сылдьаллар. Онон дьэ оҕолоргутун дьэ бу сынньалаҥ кэмигэр эһиги хайдах дьарыгырдаргытын, хайдах туһалаахтык атаараргытын төрөппүттэр токкуйдуһу дьахтын наада. Манна олус элбэх илдьиттэр кэлбиттэр киһи үөрүөх иһин оттон үтүө сарсыарданан диэбиттэр Гея Алексей хаҥа күнүнэн хаҥа нэдиэлэннэн кэтэстэххэ уһун дииллэрэ кырдьык эбит сөбүлээн көрөр ыытааччыларбыт кэлбиккитинэн үөрдүбүт эбээлээх эһээлэр күннэригэр бэртээхэй эҕэрдэ буолла ситиһиини өссө бэрт биэриини ыытан иһиҥ биэриигит өссө сайда турдун диэн этэллэр уонна манна эбээлэргэ эһээлэргэ эмиэ истиҥ эҕэрдэлэрин тириэрдэллэр Бу курдук илдьиттэргитин ыыталарын отуп биэриибит салҕанан барар. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэлилэр Лидия Сыроватская, Дьокуускай куорат Губинскай округ дьахталларын сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ, уонна Юлия Цыпандина, уйулҕа үөрэхтээҕэ, оҕо нейропсихолога. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Ийэ күнүн декадатынан дьэ бу ийэлэргэ аналлаах улахан фестиваль буолан ааста. Дьэ бу хайдах быһыылаахтык ааста бу туһунан дьатан биһиги көрөөччүлэрбитигэр кэпсииргит буоллар. Туох Саха Республикатын дьахталларын түмсүүтэ биһигини бу үчүгэй баҕайы сүрдээх туһалаах фестиваль буолла. Инстамамы диэн ааттаах. Манна араас улуустартан бу куорат олохтоохторо кэлэннэр да ийэлэр кэлэннэр биэс араас хайысханан сынньанан дуоһуйан бардылар. Онуттан элбэҕи биллилэр, көрдүлэр диэн саныыбыт биһиги. Холобура, кэрэ ийэ диэн хайысха баара. Оннуттан биһи бу Губинскай уокурук дьахталларын түмсүүтэ тэрийэммит ыыттыбыт. Сүрдээх махтана этибит Анжелика Егоровна Андрееваҕа. Бу наһаа үчүгэй тэрээһин буолла. Ийэлэр бары үөрдүлэр да. Оннуттан холобура биһиэхэ ким кэлэн визажист кэлэн үчүгэй баатык үөрэттэ Светлана Сибэкки кэрэли. Уонна стилист Дарья Соколова кэлэн ийэлэргэ бу дьэ таҥас-сап хайдах үчүгэйдик таҥнарга үөрэттэ да холобура Ити эпкэ этэҕин чахчы даҕанын билигин ийэлэр күннээҕи түбүккэ дьиэ кэргэн туһугар оҕолорун, кэргэттэрин көрөннөр бэйэлэрин умнан кээһэллэр. Киһи бэйэтин таптаатаҕына, холобур оҕолоро даҕаны, кэргэнэ даҕаны үөрэ-көтө кинилэри көрсөрүнэн эптээх буолу хайыспыккыт. Өссө ханнык хайысхалар бааллар этэй? Бу чахчы даҕаны ийэлэр бэйэлэрин көрүнэллэригэр эмиэ улахан дьэ стилистэрин ылан үлэлэппиккит уонна өссө ханнык хайысхалар бааллар этэй? Уонна сөһөпкө тэҕин хөп ийэ диэн ийэ үлэтэ баһаам. Оннук ээ. Бүппэт түбүк. Учутал да буолар, иитээччи да буолар, ол быһыгартаах күүстээх тапталын биэрэр да. Ол иһин кыдьык наар биир дьиэҕэ олорон эрэ ийэ хылайар. Онно билигин бие ол тэрээһимитигэр кэлэн элбэҕи биллэ. Интэриэһиргээтэ. Холоро биһи секциябытыгар ол оҕо уйулҕатыгын үөрэтиитигэр биһи сүрүннээн оҕону били ийэ иһигэр сылдьар кэмиттэн хаҕалаан да итии итии уже онтон хаҕаланар. Хадах ийэ настроениелааҕыттан, кини тугу аныырыттан, кини баҕата, санаата оҕо бартыгар бэриллэр. Да? Ону өскөтүн холобура наһаа үчүгэй бу ийэ буолаары сылдьар хаҥа буолаары сылдьар дьахталлар кэлбиттэрэ интэриэһиргээн истибиттэрэ ахан тоҕо диэтэргэн холобура ол санаалара оҕоҕо били олоҕун тухары устун бара турар да этиллэр ол ити. Холобура, дьахтар хат сылдьан ырыаны даҕаны ханнык ырыаны истэриттэн эмиэ оҕо майгыта эмиэ уларыйар дииллэр дии. Ачахай уларыйар. Аны туран була манна ыйытыы кэлбит сөп. Оҕону көрдөөтөҕүнэ эрэ эмтэрэн иһэҕит диэн этээччилэр, ону режима суох буолан хаалар. Манна туох дии саныылларый диэн этэллэр. Оҕо көрдөөтөҕүнэ даҕаны түөскүтүн биэрэн иһэҕит диэн үөрэтэллэр батта дии билигин. Хайаан да ытаатаҕына эмтэрэн иһиэхтээххит диэн. Оттон режим диэн урут тутуһар буолаллара диэн. Манна эһиги туох анаалааххытый? Мин инне специалист быһына этиэхпин баҕарам сөп. Хайдах оҕо көрдөөтө сөбүлэһэбин. Хайдах оҕо көрдөөтө даҕаны оҕону кытта алтыһан иһиэххэ наада. Тоҕо диэтэргин ол онно режим эрэ буолбакка, бу кэмҥэ ийэни кытта алтыһар кэмигэр оҕо аһыыр эрэ буолбатах. Да? Этинэн хаанан сыстыһан, били оҕо ытыыра аччыктаан эрэ ытыыр диэн Оччо урукку режиммит ханна өтөр өчө оҕо тугу баҕарда даҕаны биэрэн иһэр кыра эрдэҕиттэн эмиэ үөрэтэн иһэр курдук буолабытан. Оо, ону ийэ быһыытынан этэбин, чэйин этэбин. Оннук хас 5-10 мүнүүтэ аайы ыҥырбат. Арат ардыгар бэйэн ийэ быһыытынан билэбин, уһугуннаран күскүнэн хөп болуотуй диэн бүттиэх хардылы да. Ол иһин холобура өскөтүн ол оҕо наһаа айманар, хотору-хотору бэйэтигэр көрдүүр буоллаҕына, наоборот, бырааска баҕар иһэ долгуйара буолуо да, аха, тохтун эрэ баҕар куттанара буолуо. Ол иһин көрдөрүөххэ наада. Да, а так били оннук алтыһан иһиэххэ наада. Ата диите бу эһиги округпут чулан бу Губинскай округ куоракка биир биллэр көстөр, биир көхтөөх округунан биллэр. Дьэ бу дьахталар түмсүүтэ манна хайда быһыылаах үлэлиир? Оттон биһиги бу түмсүүтүгэр биир санаалаах дьоҥҥо туһана баҕарар дьахталлар кэлэллэр. Онтон биһиги үлэбиттин хас да хайысхалаах. Онтукайбыт барыта социальнай именно хайысханан буолар. Холобура, бу тохсунньу ыйга биһиги улахан аамаҥныгы республиканскай фестиваль ыппыппыт. Сүрэхтэн сүрэххэ диэн. Онно инбэлиит оҕолор, ыарахан олох олоххо түбэспит оҕолор кэлэннэр бэйэлэрин сүрдээх үчүгэй талааннарын көрдөрөннөр үөрэн-көтөн барбыппыт. Онтон быйыл ити тэрээһиммитин эмиэ оттон салгыы хас сыл аайы салгыахпытын баҕарабыт. Туһалаах эбит дьиҥнээх диэммит. Онуттан биир өссө чаҕылхай туохпут чөл олоҕу тутуһуу буолар. Ону бу сайын устата хас сарсыарда аайы, хас күн аайы Кыайыы болуоссатыгар зарядка буолбута. Онуттан туһалаах лекциялары ыытабыт библиотека тридыга. Онно холобура араас хайысхалаах быраастары ыҥыраммыт. Бу кырдьыктыы хаастаах, аҕа хаастаах дьоҥҥо, орто хаастаах дьоҥҥо туһалаах доруобуйаны хайдах харыстыахха сөбүй, тупсарыахха сөбүй боппуруостарын көрөбүт. Бу үтүө сарсыарда кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар уонна барытын сиһилии кэпсээбиккитигэр эһиэхэ махтанабыт уонна маннык үлэлэри өссө даҕаны ыыта туруҥ, маладьыастар диэн бэйэбит эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Онон эһигини кэлэн иһэр бу Арассыыйа ийэлэрин күнүнэн өссө төгүл тоһоҕолоон бу бүгүҥҥү күҥҥэ сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Күндү көрөөччүлэр биһи биэриибит салҕанан барар. Ол курдук дьэ Улуу Кыайыы үбүлүөйдээх сылын көрсө биһиги биэриибит, саҥа күн биэрии эһиэхэ анаан оттон биир бырайыагы бэлэмниир. Ол курдук эһиги аймахтаргыт, эбэлэргит, эһэлэргит дьэ бу сэрии кэмигэр, Аҕа дойду Улуу сэриитин кэмигэр бу чугас дьоҥҥутун кытта суруйсубут суруктара баар буоллаҕына, бука диэн эһиги биһиэхэ Саха национальнай көдөрө иһитинэ компания дьиэтигэр Орджоникидзе уулусса Тёрдан аҕыһыгар 201 кабинекка кэлэн кэлэ сылдьыаххытын наада биитэр Эһиги биһиэхэ электроннай почтабытыгар эмиэ суруйуҥ. Биһиги бу эһигини бу маннык суруктаах, бу маннык үлэлээх хамнастаах дьону биһиэхэ ыалдьыт быһыытынан эбэтэр сюжет быһыытынан эһиги биэриибит дьоруойа буолуоххутун сөп. Итини этэн туран биһи биэриибит салҕанан барар. Президент гранын пуондата 2000 уопсана уһайттаһылаахтын үлэлиир. Барыта алта конкурска хүббэ 1714 коммерческая хуох тэрилтэ манна кыттыыны ылла. Быйыл 2019 сылга грант фондатыгар 8 миллиард солкуобай көрүлүннэ. Итини этэн туран бу сарсыарда биһиги дьэ бу грант кыайыылаахтарын ыҥырдыбыт. Долгуяна Иванова Саха сиринээҕи медиация киинин толорооччу дириэктэрэ уонна Виктор Борисов мин устуоруйам үөрэҕирии уонна түмэл дьыалатын методиһэ. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ оннотон бүгүҥҥү сарсыарданан биһиги оттон хаҥа күнүүммүтүнэн эһигини истинник эҕэрдэлиибит уонна дьэ бу грант туһунан сиһилии биһиги оттон көрөөччүлэри кытары билиэхпитин баҕарабыт. Оттон биһиги проекпытын билиһиннэрэр буоллахха кэлэр сылга кыайыы 75 сыла кэлэр турар онно анаан бу икки общественный түмсүү мин историям диэн уонна айар куттаах дьон. түмсүүлэрэ Айыркут диэн түмсүү холбоһон Модун күүс диэн проект оҥордубут. Бу Модун күүс диэн сайт аата уонна ону таһынан бу элбэх тэрээһини биһи холбоотубут бу проекка. Бу Модун күүскэ хаста рубрикалаах, ол рубрикалартан биир биир суолталааҕа ити халдааттар хоруктара буолаллар. Биһиги бу рубрика халдааттар хоруктарын уонна ол халдааттар биографияларын, олохторун, дьаһахтарын дьоҥҥо билиһиннэрэрин обут. Ол иһин онно анаан ити биһиги бу сайт нөҥүө музейдар музейдары көрүлүүбүт уонна бу олохтоох хакаһын олохтоохторун ыҥырабыт бу сайт бу сайт рубрикатыгар халдаат эйгэтэ диэн ааттаах бары кыттыаххытын сөп онно бу дьиэҕитигэр халдааттар уһуктара харыллаһатар буолуохтаахтар бу музей үлэһиттэригэр биир коллегалар бар эмиэ этэбин бу проекка кыттыһыҥ диэн Хата бииргэ үлэлиһи Биһиги эмиэ эппитим курдук эмиэ бу сэрии кэмигэр хоруйсубут халдааттар эмиэ хуруктара бар Биэрэр биһиэхэ то дьоннор кэлэн эрэллэр, суруктарын аҕалан көрдөрөллөр. Онно кырдьык бу сайтка бу алтааттар суруктарын үйэтитиигэртэн эмиэ кыттыһыахтарын сөп буоллаҕа диэн. Сөп, онтон Долгуяна Николаевна бу опсана медиация диэн тугуй биһиктэ? Оны опсай бу медиатор тугу үлэлиирий? Биһи проекпыт аата «Медиация шагает по стране. Пункт назначения Якутия» диэн ааттаатыбыт сэр. Бу конкурска заявка биэрэн бараммыт кыайбыппытыттан кыратык соһуйдубут даҕаны, уоннаттан долгуйдубут, үөрдүбүт. Кырдьык, аан бастаан медиация диэн тылы иһиттэхтэринэ дьон тугуй дииллэр, билбэттэр. Дьиҥэ диэн эттэххинэ, медиация диэн кылгастык уонна боростуойдук эттэххинэ, мөккүөрдээх дьон бэйэлэрин мөккүөрдэрин суута суох, суукка тиийбэккэ эйэ-дэмнээхтик быһааралларыгар ньыма диэн. Медиация үөскээбитэ дьиҥинэн ыраатта. Медиация историята диэн бу дьон баар буолуоҕуттан. Дьон баарын тухары... Юридическай өҥө курдук атын дуо? Бу буллаҕына юридическай өҥөттөн арычча атын. Сөп, конкретно юридическай өҥө диэн буолбатах. Бу тыл медиатор диэн тыл. Олоҕо латын тылыттан медиари диэн, ол эбэтэр икки ардыгар диэн үөскээбит. Ол иһин манна үлэлиир үлэһит специалист, анал үөрэхтээх специалист бу мөккүөрдээх дьон икки ардыгар медиари посередине диэн икки ардыгар диэн. Бу специалист мөккүөрдээх дьоҥҥо мөккүөрдэрин эйдэмнээхтик быһааралларыгар көмөлөһөр. Кини анал үөрэхтээх. Медиация диэн бэйэтэ туспа быраабылалардаах процедура. Процедура медиация диэн ааттанар. Уонна 2011 сыллаахтан бу федеральнай сокуон күүһүгэр киирэн, дьиҥинэн Россияҕа үлэлии турар. Ол гынан баран биһи дьоммут кыайан ситэ өйдөөбөккө сылдьаллар. Маннык үчүгэй түргэн, дөбөҥ, холобура үп-харчы да өттүгэр, бириэмэ өттүгэр даҕаны экономичнай ньыма баарын. Ол ханнык түгэҥҥэ холобура тиийэ көһүүй? Ханнык түгэҥҥэ тиийэ көһүүй диэтэххинэ, сокуонунан да көрүллэринэн уонна уопсайынан олох даҕаны көрдөрөрүнэн ханнык баҕарар түгэҥҥэ. Холобура, медиациябыт элбэх хайысхалаах. Научалай эттэххинэ семейная медиация, школьная медиация, бизнес-медиация, коммерческая медиация, медиация в здравоохранении диэн. Бу политическая медиация диэҥҥэ тиийэ бар. Эйгэтэ киэҥ эбит Эйгэтэ олус киэҥ, хас биирдии киһиэхэ олус наадалаах дьигинэн. Билигин буоллаҕына муода курдуктуу эбэтэр маннык буолбутунан дуу дьон барыта тоҕо эрэ мөккүөргэ уонна тэрилтэ мөккүөргэ кэмпилииккэ киирдэ даҕаны сутикка айанныыбыт. Аха. Аны туран маннык ыйытыы үөскүүр. Холобур, бу көрөөччүлэр биһигини кытары сөбүлэһэр буолуохтааххыт. Граны көмүскүүрү биһи олохтуугарынырык ыарахан олох үлэ курдук саныыбыт сөп. Манна баһаалыста көрөөччүлэргэ сүбэ курдук этиҥ эрэ. Граны көмүскүүргэ киһи төһө өр бэлэмнэниэхтээҕий хайдах эбит? Аха, мин тоҕо ити соһуйдубут диэбиппэр. Аха. Инник ыйытыы үөскээтэ. Аха, соһуйдубут диэбиппэр. Кырдьык аан бастаан бу гран диэн олох туора улахан сүүнэ улахан бырайыак буолуо игин диэхин үөрэтибитсэ. Биһи хантан кыаныахпытый диэбит курдук итинник хананаҕын. Ол гынан баран көрдөххүнэ, иһиттэххинэ, холобура мин медиация эйгэтин ыллахпына, биһи коллегаларбыт ити соҕуруу регионнарга баар коллегаларбыт хин медиация бу. Медиацияны хайыннарарга граҥҥа проект хуруйаллар эбит. Биһи мен холонон көрүөххэ дуу дии санаатыбыт. Бу биһиги билиҥҥи проекпыт олох кылгас, кыра проект. Сөп. Оны Юрий Борисович өссө төгүл тоһоҕолоон бу көрөөччүлэргэ санааҕын истиэххэ эрэ. Оттон грант диэн хаччынан өйбү булла дии государствоттан. Окунан баран киһи бэйэтин дьыалатын таптыахтаах. Ол таптаатаҕын биирдэ тахсар. Киһи буоллаҕына ол дьыала хаччары туһур буоллаҕына ол дьыалата тахсыа хуохаана. Сөп. Оннук. Бу үтүө сарда кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар эһиэхэ махтанабыт, кыайыыгытынан эҕэрдэлиибит уонна манан ситиһиилэр бүппэтиннэр, өссө даҕаны кэлэ турдуннар диэн баҕа санаалаахпыт. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, биһиги билигин биир кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт, биһиниин бииргэ буолуҥ. Сайылык таайылла илик таабырына. Ол сайыҥҥытын хатылыаххытын наада. Сүлүһүннээх таптал. Эргиллии. Сэтинньи төрдүс күнүттэн. Социальнай ситим нөҥүө итиннэ балыыһа буллан эрэр, манна балыыһа буллан эрэр диэн сурах сотору-сотору тахсар буолла. Дьэ, бу сурах төрүөттээх дуо диэн уонна доруобуйа харыстабыла национальнай барыл олоххо хайдах киирэн иһэрий диэн ыйытыыларга хоруйдуохпут. Компания Sun City изготавливает рулонные шторы по индивидуальным размерам всего за три дня. Рулонные шторы идеально подходят не только для квартир, но и для кабинетов, школ, офисов и в медучреждениях. Материалы и механизмы отвечают всем требованиям SunPin. Рулонные шторы – это самый практичный способ оформления окон. Они освобождают подоконник и стены по бокам. Рулонные шторы не только функциональны, но это и стиль и красота. Их можно скрепить на стены над окном одним пластом или же на каждую створку окна. Есть три вида материалов – blackout, полупрозрачные и зебра. Материал blackout обеспечивает полную темноту. Рулонные шторы можно установить с дистанционным управлением. Рулонные шторы можно легко заказать по WhatsApp с любых улусов. Мы находимся на Дзержинского, 27, дробь 1, торгово-деловой центр «Дзержинский». Өссө түгөл үмүт үтүө сарсыарданнан биһиги эрэллээх көрөөччүлэрбит бүгүн алтынньы сүрбэхсис күнэ нэһилиэк күнэ бэйдиэллик. Ити курдук оттон саҥа нэдиэлэни үөрэ-көтө бука бары көрүстүбүт. Бүгүн сонуммут олуһун диэн элбэх, онон дьэ биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн бука барыгытын биһирэмнээн ыҥырабыт. Илдьиттэр бааллар да? Илдьиттэр манна олус элбэх кэлэллэр. Чуолаан оттон бииргэ тахсыбыккытынан диэн эҕэрдэлииллэр. Махтанабыт ону барытын манна ааҕа олорбоппут гынан баран ис сүрэхпититтэн олуһун диэн үөрэбит. Маны барытын бэйэбит ааҕабыт сөп. Уонна буолла манна эбээлэрин эһээлэрин эҕэрдэлииллэр. Бүгүн эбээ эһээ күнэ диэн өссө биирдэ санатабыт. Күндү эбээбитин, хос эбээбитин Дьокуускай куорат олохтооҕун Любовь Прокопьевнаны эйэҕэс эбээлэр күннэринэн эҕэрдэлиибит, убаастыыбыт. Эйигин айыыларыҥ харыстыы араҥаччылыы сырыттыннар диэн манна эбээлэрин, эһээлэрин эҕэрдэлээбиттэрэ баар. Дорооболоруҥ, били Хардаана программа тоҕо көстүбэт буолла, Хардаанабыт ханна барда, Питергэ көһөн барда дуу диэн манна чопчулаан ыыталлар. Отону биһиги хайаан даҕаны биллибит даҕаны эһиэхэ тириэрдиэхпит. Ол эрэн Кини билигин оттон бу проектор туох сериаллар проекттарыгар үлэлии сылдьар. Кини айар-тутар үлэтэ олус диэн элбэх уонна киэҥ оноһотор кэминэн элбэх киинэлэри көрүөхпүт диэн бигэрэллээхпит. Билигин республика сүрүн сонуннара. Сөп. Билигин салгыы биһиги күндү көрөөччүлэрбит ыалдьыкка киирэбит. Ол курдук эһиги бу Саха национальнай көдүрү иһитиннэрэр компаниянан биллэриилэргэ көрөр буолуохтааххыт. Күүстээх ааттаах оонньоммотох оруоллар диэн испиктээх дьэ бу күннэргэ буолаары турар. Манан сиэттэрэн биһиэхэ культура уонна искусство колледжын дириэктэрэ, туруорааччы режиссер Захар Никитин биһиэхэ манна кэлэн ыалдьыттыы олорор. Онон Захар Николаевич дорообо. Чахчы даҕаны дьэ бу аатка киһи улахан болҕомтону уурара. Оонньоммотох оруоллар. Аты бастатан туран этиэх тустаахпыт бу күннэргэ оттон республика олохтоохторо бары билэр булуохтааххыт. Бу колледжка бу Аграфена Дмитриевна Макарова аата иҥэрилиннэ дии. Оттон бу аат иҥэриллэн үтүө сырданан бу аат иҥэриллэн биһиги үөрэхпит кыһата үөрүүтэ муҥура суох. Бу күн бүгүҥҥэ дылы биһиги үөрэхпитин араас сылларга бүтэрбит выпускниктар, ветераннарбыт эҕэрдэлииллэр. Онон күн бүгүҥҥэттэн ылата. Саха сиринээҕи культура уонна Аграфена Дмитриевна Макарова аатынан Саха сиринээҕи культура уонна искусство колледжа диэн буллубут. Онон бу историческай кэмҥэ түбэстэ. Онон бу премьерабыт бүгүн буолуутугар эмиэ кини аатын биһиэхэ үөрүүлээх быһыыга туттарыы сиэрэ-туома премьера иннигэр буолуоҕа. Аха. Аны туран дьэ билигин испиктээхпитигэр киириэххэ. Дьэ бу чахчы бастаан аатыттан саҕалыахха. Оонньоммотох оруоллар. Бу Исай Попов оонньоммотох оруоллар эстибит эрэллэр диэн кинигэлээх. Ол кинигэтигэр олоҕуран уонна бу оҕолор маастардара, уһуйааччылара Евгения Константиновна Лепковская «Цветы на холодном снегу» диэн кинигэлээх. Ону тэҥэ Ксения Гаврильева диэн биһиги үөрэхпит кыһатын эмиэ выпускнига, бу манна үөрэнэ барбыт кини дневнигэ бар. Уонна Георгий Борисов үрдээх элбэх айымньыларыгар, ахтыыларыгар эмиэ ахтан аһарар бу студияҕа үөрэнэ сылдьыбытын туһунан. Онон ити түөрт айымньыга, ити түөрт ахтыыга олоҕураммыт биһиги бу оонньоммотох оруоллар диэн Мария Гаврильевна Боппойонова биһиги үөрэхпит кыһатын уһуйааччыта инсценировка суруйан, мин туруораммын, оттон бу бүгүн премьерабыт буолаары долгуйа олоробут. Үчүгэй. Аны туран дьэ бу культура колледжтан олох көрө-көрөбүн, сөҕөбүн, ону олох маладьыастар диибин. Холобур, эһиги бу бэйэҕит улахан испиктээх буолан бу устудьуоннары кытта оҥороргут бу хас сырыыгыт буоларый? Ото биһиги 2016 сыллаахха биһиги үөрэхпит кыһатыгар Күн өркөн диэн ыччат театрын тэрийбиппит. Бу маны бэйэбит творческай лаборатория курдук быһыытынан. Онон бастаан Таптал диэн спектаклы турара сылдьыппыт Алампа Хопронов. Онтон Күн күөрэйэн иннинэ диэн спектакль Суорун Омоллоон киэнин туруоран Москваҕа бараммыт эмиэ Балашиха куоракка ыытыллыбыт норуоттар иккардыларынааҕы театральнай фестивальга гран-при буолан кэлбиппит. Уонна былырыын бу биһиги үөрэхпит кыһатын эмиэ эдэр режиссера Михаил Степанов Евгений Замятин «Мы» диэн романыгар олоҕуран Байкальский арт-фестиваль диэн фестивальга баран эмиэ гран-при буолан кэлбит. Төрдүс айымньыбыт. Эмиэ ханна эмит фестивальга кыттыбыт киһи диэн баҕалаахпыт. Онно биһиги сүрүн профессиональный театртан уратыбыт диэн үөрэнэ сылдьар студеннар оонньууллар, куруук эдэрдэр, ол иһин молодежный театр диэн ааттаабыппыт. Уонна бэйэбит хаҥа театр хаҥа көрүҥнэрин, хаҥа хайысхаларын, студийнай үлэни бу бэйэбит хахабыт сиригэр хайыннарар соруктаахпыт. Аты бу театрга бу спектакльга холура оҕолор сылдьыахтарын сөп хас Бу спектакльга биһи алтатыттан үөһэ хаастаах диэммит быспыппыт. Туол гынан баран дьиҥинэн биһи билин оскуолаларга эмиэ көрдөрө сылдьабыт бу спектакльлэри. Төрдүс кылаастан ылата оҕолор үрдээх үчүгэйдик интэриэһиргээн көрөллөр. Дэһэн улахан кылаас оҕолоро айманаллар, ытыыллар. Уоннаттан бары кэлэннэр аҕам да хаастаахтарга бараммыт көрдөрө сылдьыбыппыт. Тоҕо биһиги бу историяны үчүгэйдик билбэппитий, тоҕо бу студия туһунан улаханнык кырдатыллыбатый диэннэр наһаа элбэх киһи ыйытар. Уоннаттан билигин Бу премьера иннинэ ити Исай Попов кинигэтин, Георгий Борисов кинигэтин ааҕан баран кэлиэхпит диир дьоннор үрдээх элбэхтэр. Аты улуустарга эн таххаҕыт дуо? Аты улуустарга таххыахтаахпыт. Билигин үрдээх элбэх ыҥырыы ылан олоробут. Бу оҕолор 34 оҕо үөрэнэ баран баран 15 эрэ оҕо тыыннаах кэлбитэ. Онуттан бу 34 оҕо Хахабыт сирин араас муннуктарыттан ыҥырыллан барбыт буоланнар бу оҕолору билэр, кинилэр аймахтара уонна алтыспыт дьоно бары көрүөхтэрин баҕараллар. Аны туран инник испиктээх оҥорор буоллаххытына бу театрдарга улахан конкуренция да буолан эрэр курдук буолар дии. Аны туран дьэ бу наар театры наймылаһа сылдьыбат буоллахха дии испиктээх турууларгытыгар аны бэҕэтигэр актовай залга тиин төһө улахан Бэйэбитигэр оттон хэттон киһи киирэр актовай заллаахпыт. Онно эмиэ көрдөрүөхпүт. Онон бүгүн билеттен матаннар үрдээх элбэх киһи айманар куруйаллар аҕай онон ол онно кэлэн баҕайах бэйэбит ичи сүбэлэһэн бараммыт онно көрдөрүөхпүт онон онно тугайбыт эмиэ оттон театр көрөргө театральнай көстүүнү көрөргө табыгастаах. Сөп бу түһасыр кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Онон бу кырдьык улахан испиктээкил буолла дии. Онон дьэ үгүс көрөөччү болҕомтотун тардыы диэн бигэ эрэллээхпит. Оччо мин эмиэ билиэккэ матан хаалбыт Матан, матан Бүгүн, бүгүн буолар онно бүттэ да. Ото бүгүн уоннаттан бэйэбит актовый залбытыгар көрдөрүөхпүт. Ити баар эбит. Сөп онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит билиэт оччо номнуо бүттэ бүттэ да. Билиэт бүтэн. Ити баар билиэт бүттэ бүгүн премьераҕытынан эһигини эҕэрдэлиибит уоннаттан актовай залга бириэмэ баар буоллаҕына күндү көрөөччүлэр эһигини биһиги эмиэ ыҥырабыт. Өссө да туруоруохтара диэн эрэл кыыма биһиэхэ баар. Сөп, аны турар оттон халлааммыт туруга халаас курдук. Алексей, онон туох дии саныыгын? Халаас курдук, Былырыын ичигэс баччаларга курдук, тымныы курдук тымныы этэ. курдук этэ. Ото бүгүн халлааммыт туруга хайдаҕый, ону эйиэхэ тириэрдэбит. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн, бүгүн күнүс киин улуустарга 4-8 градус тымныы, илин эҥэр 4-8, соҕуруу улуустарга 4-5, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 2-5 градус тымныы буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан бүгүн күнүс 3-5 градус тымныйыа, арҕаа улуустарыгар 3-4, Халыман Дигир улуустарыгар бүгүн күнүс 11-20 градус тымныы буолара күүтүллэр. Дьааҥыга 14-16, хотугулуу арҕаа улуустарга 11-12 градус тымныйыаҕа. Дьокуускай куоракка буһар сырда 6 чааска 9 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 704 9 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕурулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 2-7 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Салгын температурата бүгүн күнүс Дьокуускай куоракка 7-9 градус тымныйыа. Ити курдук куораппытыгар бүгүн эмиэ сылаас эбит. 7-9 градус тымныы. Отто кыһыҥҥыга ылан көрөр буоллаххыта сылаас курдук буолар. Олох ичигэс. Оннук ээ. Дорооболоруҥ оонньоммотох оруоллар испиктээкилгэ билиэт баара буолуо дуон хаан тириһэргээтибит диэбиттэр. Ити этэн аһарбыппыт курдук билиэт номнуо бүппүт. Ол эрэн онтон бу культура колледжыгар актовай хаалаҕа дьон интириэһиргиир сэҥээрэр буоллаҕына оҥоруохпут диэн эттилэр. Манна күндү эбээлэрин Розалияны, эһээлэрин Анатолий Үтүө бырааһынньыгынан эҕэрдэлииллэр. Доруобай буолуҥ, уһун үйэни эҕэрдэни кытта сиэннэргит Розалина, Миша, Яша ыыталлар. Ити курдук бу WhatsApp илдьиппитигэр эһээлэрин, эбээлэрин эҕэрдэлииллэр. Бу эҕэрдэлэргэ биһиги эмиэ кыттыһабыт. Маны таһынан бүгүн норуоттар иккардыларынааҕы оскуола библиотекардарын библиотекаларын күнэ бэлиэтэнэр. Онуоха бу түһэ сырда биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Ираида Игнатьевна Гурьева, Дьокуускай куорат уһэнтис нүмердээх орто оскуолатын үрдүк категориялаах педагог библиотекара, Саха Республикатын култууратын туйгуна, идэҕэ бэриниилээх буолуу бэлиэ хаһаайына үтүө харсырданна. Саҥа күнүнэн бары Саха сирим олохтоохторо. Ираида Игнатьевна, эйигин дьэ бу бүгүҥҥү библиотекалар күннэринэн ис сүрэхпиттэн дьэ эҕэрдэлиибин. Махтал. Наһаа үчүгэй. Бары библиотекардар үөрүөхтэрэ. Оннук ээ. Сөп онон бу чэрчитинэн туох тэрээһиннэр буолаллар? Отто 1999 сыллаахха ЮНЕСКО уурааҕынан бу оскуола аан дойдутааҕы библиотекаларын күнүнэн биллэриллибитэ. Ол иһин бу ый бүтүннүүтэ оннук үлэннэн хайысханнан үлэлээн кэллэ. Онто быйылгы дьыл уратытынан тыһыынча бу кыайыы 75 сылын өрөгөйдөөхтүк көрсөөрү араас тематическай уһун проект кэмнээх проекттар оҥоһулланнар тематическай биэчэрдэр, кинигэ выставкалара, көрсүһүүлэр, араас конкурстар, викториналар, научно-практическай конференция оҕолору кытыннарыы таһымнаах үлэлэр былааннаналлар. Алексей оттон миэхэ оскуола библиотекатын хайыырбар били кинигэлэргитин туттардыгыт то билигин хаҥа дьылга дьа хаҥа кинигэлэри биэрэбит мантыкайгытын маны ыраастык үчүгэйдик туттараҕыт диэн буолааччы аны ити кинигэлэргэ билигин оҕолорго төһө тиийэллэрий Билигин буоллаҕына куорат оскуолаларын уратытынан диэн оскуола хас биирдии оскуолаҕа наһаа элбэх оҕо баар. Ол иһин балаҕан ыйа бүтүннүүтэ учебнигы биэрээһининэн. Ыам ыйа бүтүннүүтэ учебник хомуйааһынан буолар. Ону таһынан син биир маассабай үлэлэр ситимин быспакка ыытылла тураллар. Биһиги төһүрүн уратыбытынан диэн төрөппүтү, общественноһы, учууталлары, культура тэрилтэлэрин кытта бара бииргэ ылсан оҕону үөһээ үрдүккэ сырдыкка сирдиир курдук анаан үлэбитин билигин хаҥа технологияны киллэрэн урукку традициялары тутуһан үлэлииргэ кыһаллан бу биэс библиотекарь педагог библиотекарь библиотекардар сэбиэдиссэйдэр үлэлии сылдьабыт онто биһиги үлэбитин сүрүннүүр киһиннэн бу Россия оскуолатын библиотекаларын ассоциациятын Саха сиринээҕи представителэ Елена Владимировна Гусевская Хүрбэ биирис оскуола педагог библиотекалата бу үөрэх министерствотын, учууталлар идэлэрин үрдэтэр институту кытта сүрүннээн салайан үлэлэтэр. Ону таһынан буоллаҕына кини араас интернетка, сайтка Саха сирин библиотекаларын үлэтин сырдатар. Ити итини таһынан биһиги метод авиа холбоһукпутугар барыта былырыын Олимпиада Андреевна Хүрбэ тохсус оскуола библиотекара халайан кэлбитэ. Аны араас көрсүһүүлэр, Намҥа тахсан, Хаҥаласка тахсан, опыт атастаһыыта курдук үлэлэр ыытыллаллар. Үлэ күүстээхтик барара биллэр уонна көстөр сэп. Аны туран буоллаҕына билигин туох кистэлэ кэлиэй, чиэһинэ ылан көрүөххэ. Ханна эрэ сирдэргэ көрдөххө, дьиэ кэргэҥҥэ көрдөххө, оҕолор бары YouTube сотовой тутан баран сылдьаллар. Кинигэ бу оскуолаҕа. Оскуола библиотекатыгар оҕолор кинигэни төһө уларсаллар. Холобур, мээнэ маннык үлэннэн тугу эрэ маны реферат оҥоруохтаахпыт диэн ыла барбаппыт. Көннөрү ылан ааҕарга оҕолор төһө уларсаллар. Ити билиҥҥи кэмҥэ хаамай ыарахан боппуруос. Холобур, этэллэр, оҕо уон сааһыгар дылы аахпат буоллаҕына, бу дьиэ кэргэн буруйдаах дииллэр. Ол иһин төрөппүт оҕоҕо кыра эрдэҕиттэн кинигэ сыаннаһын, кинини үөрэтэр, такайар, кинигэҕэ үчүгэйдик сыһыаннаһа үөрэтэр оҕо бэлэм кэлэр. Инньэ начальник кылаас оҕолоро ордук учууталлар кыһалланнар ордук үчүгэйдик ааҕаллар, түргэнник элбэхтик. Уонна буолла кинилэргэ анаан буоллана биһиги бу өр сыллаах үлэлээбит уопуппутугар олоҕор ааҕааччы дневнигэ диэни оҥорбуппут Асида Михайловна, мин уонна Галина Семеновна буолан бичиктэр көҕүлээһиннэринэн. Бу көрдөххө наһаа элбэх кинигэ. Ону буолла манна араас биэс хайысхаҕа арааран бу кинигэлэр ордук туһалаах буолуо. Бэйэлэрин билиилэрин үрдэттиннэр диэн Саха сирин суруйааччыларын, хаамай бастыҥа айымньылары уонна аан дойду таһымнаах нуучча суруйааччыларын, аан дойду араас омуктарын суруйааччыларын кинигэлэрин киллэрдибит. Бу кинигэ буоллаҕына интэриэһинэйэ диэн түөрт первый кылаастан төрдүскэ ыллы оҕолорго анаан оҥоһуллубут. Нуучча да, саха да тыллаах оҕолор бары тэҥҥэ тутталлар. Первый кылааска манна ылбыт оҕо төрдүс кылааһы бүтэриэр дылы туһанан толорор, араас сорудахтар бааллар, түһүмэхтэр бааллар. Уонна ити төрөппүтүн кытта ордук чугаһаты диэн саныыбыт. Төрөппүтү кытта бииргэ үлэлэһэр буолла. Бииргэ үлэлэһэр. Онон киэһэ кэрэ киэһэлэри бэлэхтиир сыаллаах төрөппүт оҕото ханнык төрөппүт оҕото үчүгэй буолуон баҕарыа суоҕай. Ол иһин кинигэлэр атыылаһан, кылааһынан атыылаһан, бу күннэргэ бичик маҕаһыыннарыгар тахса сылдьар. Ону ити кинигэлэри туһаныахтара, бу ааҕааччы ньэмньигин ылыахтара диэн эрэнэбин. Онтон сөп бу туох кинигэлэрэ? Онтон буоллаҕына бу гимн библиотекарем подвижником культуры диэн биһиги коллегабыт бэһис оскуолаҕа үлэлии педагог Софья Ильинична Соловьева бу куорат оскуолатын библиотекарь ветеран библиотекарда үлэлии сылдьар 19 ветеран мытыгар анаан кинигэ бэчээттээн таһаарда. Инньэни биһини үөртэ даҕаны, соһутта даҕаны. 18 сылтан үөһэ үлэлээбит стажтаах библиотекардар бэйэлэрин опыттарын туһунан кинилэр тустарынан бу бэртээхэй кинигэни быйыл оҥорон бэлэх уунна. Онто ити этиллэрин курдук биһиги үлэбит таһынан араас кинигэ издательстволары бэйэбит үлэлэрбитин таһаартыбыт, бэчээттиибит. Ити курдук НПК-ларга кыттабыт. Хас биирдии библиотека бэйэтэ араас проектары ылынан үлэлии сылдьаллар. Аны кинигэлэргиттэн хайдах толороҕутуй? Холобур, хаҥаттан хаҥа кинигэ таххан иһэр, ону хайдах хаҥа кинигэлэр кэлэ тураллар оскуолаҕа? Туспа үлэ барар Туохтарга буоллаҕына, уопсайынан хүрүннээн биир министерство үөрэҕирии министерствота хааччыйар. Кини буоллаҕына учебниктары таһан учебниктары хас биирдии оскуола бэйэтэ атыылаһан ылар. Ону таһынан художественнай кинигэлэри, оҕолорго аналлаах кинигэлэри Министерство образованиянан линиянан кэлэллэр. Баргытыгар тиийэр үчүгэй. Уонна буоллаҕына үчүгэйи диэн оҕолор буоллаҕына кинигэ бэйэлэри оскуолаҕа бэлэхтииллэр. Ити акция быһыытынан, араас проектар быһыыларынан араас үчүгэй кинигэлэри, энциклопедиялары, справочниктары бэлэхтииллэр. Инньэ библиотекабыт бэйэтэ сөптөөх. Биир улахан, биир улахан проблеманнан диэн оскуолабытыгар наһаа элбэх оҕо баар, иккилии смена. Онон ол перемена быыһыгар түргэн-түргэнник үлэлиир буолан, бары библиотекалар хаама улахан проблемабыт хитиндэһитэр. Рида Игнатьевна бу түһэ сырыкынан биһиэхэ сылдьыттаабыккар махтанабыт. Уна өссө төгүл бу оскуола библиотека библиотекаларын күнүн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибит. Уонна кырдьык бу Оҕону ааҕарга иитэр, үөрэтэр бу үчүгэй бэртээхэй кинигэ бэчээттэппиккит. Онуттан бу төрөппүттэр булан ылыахтара, онно бу оҕолорун кытта дьарыктаныахтара диэн бигэ эрэллээхпит. Чахчы оннуга туох барыта оскуолаттан уонна төрөппүттэн хаҕааннаранан кытаатын. Сөп, баһыыбаны кытта. Күндү көрөөччүлэр, билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт, ол күнтэн көрсүөхпүт. Социальнай ситим нөҥүө итиннэ балыыһа буллан эрэр, манна балыыһа буллан эрэр диэн сурах сотору-сотору тахсар буолла. Дьэ, бу сурах төрүөттээх дуо диэн уонна доруобуйа харыстабыла национальнай барыл олоххо хайдах киирэн иһэрий диэн ыйытыыларга хоруйдуохпут. Сайылык таайылла илик таабырына. Ол сайыҥҥытын хатылыаххытын наада. Сүлүһүннээх таптал. Эргиллии. Сэтинньи төрдүс күнүттэн. Только с 10 октября по 8 ноября в Государственном цирке. Выставка продажи шуб из норки и мутона «Город Пятигорск». Акция «Меняем старую шубу на новую с доплатой». Новый завоз товара, большой ассортимент, скидки, кредит. Представители некоммерческих организаций, общественники и молодые лидеры. Их интересные и эффективные проекты сегодня решают многие социальные проблемы общества. Прием заявок на третий конкурс Фонда президентских грантов открыт с 14 октября по 25 ноября 2019 года. Узнай больше на сайте «Президентские гранты РФ». Хотите, чтобы ваше мероприятие прошло идеально? Киви Кейтеринг – то, что вам нужно. Банкеты и фуршеты под ключ на любой локации. Полная организация. От оформления до обслуживания. Изысканные блюда, стильная подача, индивидуальный подход, адаптация под формат мероприятия. Возможность создания меню специально для вашего мероприятия. Мы знаем, как сделать стильно, комфортно и вкусно. Киви Кейтеринг. Күндү көрөөччүлэр саҥа күн биэрии салҕанан барар. Эһигини кытта ытааччылар Пелагея Буртахова уонна Алексей Лукин бу түө сырданы бииргэ көрсөбүт. Наһаа үчүгэй биһиги көрөөччүлэрбит көрдүлэр даҕаны санааларын барытын манна тэҥҥэ үллэстэн иһэллэр. Ити ытааччылар сөпкө этэҕит, билигин оҕолор кинигэлэри ааҕаллара олох диэн аҕыйаата. Интернет, ютуб буоллубут. Ити төрөппүт бэйэтин сыыһата диэн манна оттон санааларын үллэстэллэр. Үтүө сарсыарданнан Мэҥэ Хаҥалас улууһун Табаҕатыгар олорор эбээлээх эһээбитин эбээлэр эһээлэр күннэнэ эҕэрдэлиибит. Куораттан сиэннэргит Сайааны Туйааны арчылаан диэн этэллэр. Дорооболоруҥ эбээ эһээ диэн тыл иһиттэхпинэ харахпыттан уу кэлиэх курдук эбээм эһээм билигин суох диэн манна эмиэ санааларын үллэстэн ыыталлар. Чахчы даҕаны бүгүн эбээ уонна эһээ күнэ. Бу маннык үтүө мааны дьон баар буоланнарыттан биһиги бу үлэлии, хамныы, айа тута сылдьар буоллахпыт дии. Итини этэн туран бүгүн биһиги ыалдьыттарбытын билиһиннэрэбит. Ол курдук Евросиния Михайловна уонна Валерий Герасимович Ивановтар бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыллар. Эһигини бу бүгүҥҥү күнүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Ефросиния Михайловна СССР Саха Республикатын туйгуна. Онтон Валерий Герасимович Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, РСФСР үөрэҕириитин туйгуна уонна киэн гражданская доблесть бэлиэ хаһаайыттара буолаллар. Эһигини бүгүҥҥү эбээ эһээ күнүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Билигин биһигини Саха сирэ бүттүүнэ көрөн олорор. Дьэ уонна бастакыннан бу ыйытыыттан хаҕалыахпын баҕарабын. Оҕотооҕор сиэн күндү буолар диэн дьэ эбээлэр эһээлэр этэр буолаллар диэн этэ. Бу төһө кырдьыгый? Оннук буолуон сөп. Тоҕо диэтэххэ уонна көрбүт сиэҥҥинэн буолар. Олу маннык таххаатын кытта көрбүт сиэҥҥинэн. Оттон оҕолорум буоллаана хайдар үлэ быыһыгар маннык урут тэбиэскэй ус эрдэҕинэ быраҕа-быраҕа үлэлии бараҕын буоллаа дии. Дьэ, ону ман сыллаабыта буола-буола дьоннук эбээлэр, эһээлэр туохтары быраҕа-быраҕа. Онто сиэҥҥин уже хайдар маннык күндү баҕайты көрөҥҥүн олох уонна улаатыахтарыгар олох бэйэн оҕун курдук эмиэ буола. Оҕунаар күндү курдук буола. Валерий Кесимович, опсай хас оҕолоохпутуй? Биһиги то бэйэбит үс оҕолоохпут. 11 сеннээхпит диэн ааттанабыт, уонна үс хос сеннээхпит. Олор кырдьык бile улаатан истэхтэрин аайы кинилэр проблемалара бу биһиги проблема бу курдук. Тэбис тэҥҥэ алтыһан ааллара хайдары олох сүүрээнин курдук буолбут. Күстэл буолбатах буолаҕына эһи хастаастааххытый? Мен алтыбын алыспын туоллабын. Мene сетту. Эттуун аастым диэ. Сааһы биэрбэт билигин буолаҕын эбээлэрбит, эһээлэрбит эдэрчиэн эрэллэр диэн этэллэринэ эһиги сөбүлэһэҕит да? Кимме биһи буоллаана баҕар эдэрчиэн ырыа киһини киэркэтэр уонна кырытыннарбат диэн. Ол иһин буоллаа биһи иккиэн маннык арчы иһинэн тэриллибит Чараҥ диэн вокальный ансамбллаахпыт уонна өрөгөй халайабыт ол ансамбллары. Ол иһин баҕар ол ырыа кута кыртыннарбата буолуо дуу дии санаалаахпыт. Оннук киһи буоллаҕына маннык эбит. Холобур мин бу өр кэмҥэ сынньалаҥа отпускаҕа олордум. Дьэ онно киһи дьиэҕэ күнү быһа олордоҕуна төбөтө ыалдьан барар, киһи тугар били дьон үлэлии хамнаһы дьарын көрөн киһи ымсыырар да курдук буолар эбит. Туох кистэлэ кэли. Отто эһиги холобур билигин наһаа үчүгэй эттиҥ дити ырыаҕа сылдьабыт дити уонна хайдах бу көннөрү күҥҥүтүн аттараҕыт эһиги? Биһи отон Табага музыкальнай школата үлэлии сылдьабыт. Пока кыра да нагрузка буоллар үлэлиибит. Уонна мин фортепиано кылааһын биэрэбин. Бу Валерий Герасимович буоллаанна теория музыки диэни. Инньэ гына күммүт маны биллибэккэ ааһар. Сиэтэрбитин таһыахпытын наада, сиэтэрбити эрийиэхпитин ханна бардын, ханна кэллин. Барытын дьэ дакылааттатан баран киэһэ Контрол дьиэ кытаанах. Туох диэн этэллэр дии, ол саны бу хорох дьоннор төрөппүттэр этэллэр дии, бу эбээтигэр эһээтигэр баран бокуборту буолла, атаах буолла игин дииллэр. Манна эһэ холоро бу эбээ эһээ оҕону иитиигэ оруола хайдаҕа билий? Дьэ итиннэ холобур ити үйэ аас тухары химпирти өбүгэлэрбит мөккүөрдэрэ диэн ааттыахпытын сөп. Ол гынан баран холобур бу биһиги арый онтон кадары тэйиччи соҕус туттар. Эһээ эбээ билин билин нуучалыы тылын эттэххэ арангата диэн. Ол аранганы билиһи тутуһан основном били бэйэҥ ииппит улаатыннарбыт төрөппүттэр төрөппүт оҕолоргор онно ставканы уураҕын. Ол кинилэр холобур хайдахтарыйдаан холобур этэн тыынан билэтэргили сыыһа гыныы тыын быһылаах туу эбэтэр хэп туу диэн онно холобур ханнары бараан боппулахтан билигин ким эрэ ханнары сылдьар Япония сылдьар Корея сылдьар онно бачча маннык буоттар оннук буоттар диэн биһиги холобур семьябыт мин просто тутуһарбынан туох спортивно-музыкальная семья диэн. Онно холобур бу оҕолорбут ситиһиилэрэ аан дойдуга да буоллун бу хайырыгар да буоллун бу билигин эбээбит ону бартын кэпсиэҕэ оҥнон баран этэргэ дылы оҕону хаһан баҕарар иитэргэ арый аҕа киһи быһыытынан строго хоҕуспут диэн. Кытаанах хоҕус Улахан киһи курдук кэпсэтэн. Улахан киһи курдук. Тэбистэн. Или үс көлүөһэлээх велосипедтэр таһаҕалаан массыыналарга курдук. Онно холобур кинилэр хайдах эйигин көрө сылдьаннар тугу эмэ быһаарыналлар туһуга бүттүтэн кэтээн көрөҕүн. Маннык киһи бэйэтэ пример буолар буолла. Ону бу эһээбит биһиэхэ хүрүн оруол диэбитигэр оҕолорго даҕаны иһиэттэргэ даҕаны ол иһин бу машинатын көрөнөр ийэм буоллаанна эмиэ көрүнэ сылдьыахпытын наада биттиэн уонна халтарааҥҥа хайдах сылдьы бу эр киһи оруола дьиэ кэргэҥҥэ улахан. Биһи буолла холобур ити үс оҕобутуттан бары от маннык самостоятельностька үөрэттэхпит Олох кыра эрдэхтэриттэн дьиэ ыраас буолуохтаах, муус киирбит буолуохтаах, мас кыстан үһүс кылаастан быһа. Билигин буоллаана ол үс оҕобутуттан улахан уолбут Аммаҕа ДЮСШ директорынан үлэлии олорор. Уонна международный класстаах мастер спорта, кэргэнэ буоллаана бу эмиэ бары ити үс оҕобут бары образование отличниктара, профобразование отличниктара. Кини таһаарарга диэн буоллаан оҕону бэйэн примергинэн көрдөрөр буоллаан. Биһи урут эмиэ дьэ олох хараса киһээҥҥэ дылы үлэ. Уонна бу аҕыйах ыйдаах ону быраҕа-быраҕа дьэ аммаҕа олорон туохтуу барабыт. Жюрилыы барабыт мен холобура. Хөпубуотаҕа. Ханна хайдах уонна оҕо истэрэ топпуолаһытыахтара диэбит курдук. Онтон иитиллэн таххаллар Онтон иитиллэн таххаллар самостоятельнай буолар уонна маннык кырардэхтэриттэн былааннаан биһэҕин. Эн маннык гынаҕын бүгүн маннык. Атаахтатар наада дуһук. Атаахтатар Сөбүгэр көрөн. Сөбүгэр көрөн. Уонна күнү быһа маннык дьаҕайа сырыттаххына эмиэ табыллыбат. Кыыһыра сылдьар эмиэ Кыыһыра сылдьар табыллыбат. Ол иһин оҕолор бэйэлэрэ маннык гыныахтаах. Уже музыкальный үөрэнэр этилэр, спортивный, күнү аттараннар бэйэлэрэ самостоятельно барар кэлэр. Онто ыарахан кэмнэри, конечно, ыйыталлар. Ону сорох төрөппүттэр маннык дьэ кыыһыры буланнах. Тугу райыттылар, тугу ити сыыһа буоллаҕа дии. Инньэ гынан биһи хайда дьиэҕэ сыһыаммыт оҕолорго бэриллэр, оҕолорбут була оҕолоругар бэриллэр, оттон хос сиэттэргэ бэриллэр курдук. Ол оннук уонна наһаа маннык оҕону хааччахтаабак диэтиэххэ. Аны оҕону уол оҕону наһаа маннык һыллаан, бүөбэйдээн улаатар ити хайдаҕай холо улаатыар диэри олох атаахтата сылдьар буолаллар дии төрөппүттэр көрдөххө. Ээ дьэ биһи уолбут били уолаттар арый туох буолаллар дии биле оннук наҕас эбээ эһээ оҕото инникке хайдаҕай уол оҕону һыллыы ууруу сылдьар. Ити миһанаабар сыыһа дуу Тоойдо рахна холобур кинилэр бэйэлэрин уол быһыытынан хайда быһыылаахтык улаатыахтаахтарын бэйэлэрин эрдэттэн аттарына туруорунуохтаахтар диэн. Ол курдук холобур ити билиэтэ оскуолаҕа үөрэнэр эрдэхтэриттэн начальнай кылааска үөрэнэллэригэр онтон ыла барыта аһаҕаланар. Эн эбээһинэһиҥ бу, мин эбээһинэһим бу. эһэ, эбээ кинилэри диэн олор, балар диэн. Аты ол аттарыллыбыты ону бартын кэтээн көрөн, онно онну же кэтээн көрөн баран кыдьыктааны онну сыыстарбыкка быһылаах, маны кыйбыкка быһылаах диэн. Кыайдахтарына, конечно, уруу ханнан да буоттун иһин кинилэри чиэстээһин бычаттааны холобур онно хороҕор кинилэр билэ төбөлөрүгэр ытыннаран кэбиһиэхтэрэ диэн эмиэ куттанаһаныгын. Холобур дьэ бу аан дойдуга чемпионнаата, холобур биһи маннык баһылаата, маннык кыайдылар хотулар иһин диэн. Сөп Евгения Михайловна, Валерий Герасимович Бутиха сырыкран биһиэхэ ыалдьыттаабытыгар махтанабыт, туһалаах сүбэ-ама биэрбиккит буолуо диэн бигэрэллээхпит. Онон өссө төгүл бары эһигини бу эбээлэр, эһээлэр күннэринэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Наһаа үчүгэй кэпсээтигит. Сөп оттон билигин көрсүөххэ диэри диэбит салгыы сонуннары көрөөрүҥ биһиги кэннэ.